What is computer connector? A computer connector is a device or interface that establish a connection between different computer components allowing the two to communicate and share data. कंप्यूटर कनेक्टर एक डिवाइस या इंटरफेस है जो मुख्तलिफ कंप्यूटर कंपोनेंट्स के दरमियान राब्ता कायम करता है, इन्हें मुमकिन बनाता है। Connectors come in various shapes and size, each serving a specific purpose such as USB ports, HDMI connectors and audio jacks. वो डेटा को आपस में बांटे और मौसलत करे। कनेक्टर मुख्तलिफ USB शक्लों और साइज़ में आते हैं, जिनमें कनेक्ट्स और ऑडियो जैकेट्स से शामिल HDMI पोर्ट्स हैं।